Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Cíyal loraibólla kuñir faillé. Cíyal loraibólla kuñir faillé kurá base fán. Kuñire dóijje dóri kurá no basai girósore foóñijje. Hondila point bicí hóraf óiye yián. Cíyal loraibólla kuñir faillé kurá basaibólla. Kuñire kurá no basai girósore foóñijje. Tóile aziyar point, ehónor surote zeddúr hál soler, eddúror mazé kessú zoruri point asé. Ki en hoilé, militariye ar NLD party, Bormat ziín ehón asé dhoóñr party hísafe, duní partiye mili zuliyóre Mog bagire tuillé. Kiyólla? Rohingyare fura dibolla, Rohingyare loraibólla. Keén óiye dé? Militariye ar NLD party, duní partiye nizor kursi yó táke fán, hamó fán, cíyar goijjá fán, Mog bagi tuillé. Mog bagire milai Rohingyare lorai. Ehón lorai adot ói giyé dé étalla dóri dóriya girósore lora cúru goijjé. Kiyá? Lorai adot ói giyé dé. Taráre to bana Rohingya loraiyóre ar aái no fare fán híyot boói táito hoiyé dé. Bangladecór bordarot boói táito hoiyé dé. Yá hítara híyot boói no táki guñça decót saái giyói. Kiyá? Zar banaiya, zar training diya, ze training diye, híinore training hone diye? 2005ot 6or mazé ek házar Bormar military fulice training diye dé fara fara deikkó Mog ókkolore. Tóile Mog ókkole Mogore training di hítarare Rohingyare mara baiye. Foóila Mog, sáda Mogor áta mara baiye dua. Sáda Mog íine abbar faáth bainde hóde, ene maille to hono noóibo, uggúa faáth bandolo. Faáth bandi ebbe faáth bandi loraiye Rohingya beggúnore dabaiye. Ehón keén goijjé? Yá dóriyoré aijja Aung San Suu Kyi re hoór maijjé. Aung San Suu Kyi ye aijja Meyong hódde, Meyong Mroni mazé uggúa jonosoba goijjé. Mani uggúa de asé public, jonogonor muúntu, decóittar muúntu uggúa cóbar dóil mikká gorí goijjé, ibáre jonosoba hoó diri, jonogonor cóba mojlis en hoó diri, gono mojlis goijjé dé ere. Hé gono mojlisor mazé hotá yián hoói diyé. Kuñir faillí dé, cíyal loraibólla, kuñire dóri girós lora cúru goijjé, hotá yián aijja Meyongot mazé Aung San Suu Kyi ye hoói diyé dé hotá. Arkán hódde zaga yíanot mazé bóle Aung San Suu Kyi ye hódde cántilla zodi komiti bandíle zaga yíanot ziín bagi asé, iíne ocánti gorí féle, ar komitire cántit mazé ainto nodé. Hone héçe bagi asé dé híine dé decóittaye. Kiyá decóitta ókkole bagire sáñt dé en hoddúa. Rohingyar hotá nohór. Aró ki hoódde? Rohingyare yó nohór, Bangali yó nohór, hoódde éçe bagi ziín asé, iíne hoódde endila ham gorédde, endila ham goijjé dé, ekkubare loizaiyóre Bormare duniyair ek lombor gundagordi zagat mazé loizai tíya gorá diyé goi, ICC tuliyóre, ICJ mazé mooddimat tuliyóre. Hone hoódde? Aung San Suu Kyi. Borma, guñça Bormare endila beizzoti goríyore ICJ r mukabela loizaiyóre tíya gorá diyé dé hone? Arkanor mazé ziín opposite party asé, hoódde Arkanor mazé ziín bagi asé, bagi híine. Híinolla bóli Arkanore ó muúmikká hoódde ekka tótai gorí nofarer. Yían kiyólla hoódde, íbaye Arkanor mazé miting goittó aiccé dé 2020 mazé. Bút óibo, bútor mazé híbaye de asé kissú sit tit saát diriya Meyongor mazé jonosoba, gonosoba gorédde éçe. Toh hoódde étalla Arkan zaga yiánor mazé zibá uggúa komiti bandíyore muúmikká tuthong goríbolla sai, bagi asé dé híine, tuthong, Uor mikká tulto saá de híbar uddá e mikká gorí de. Íba hoódde Aung San Suu Kyi. Ekku hé mikká gorár mazé hoódde 2016 mazé ARSA ye. 2016 mazé hoódde ARSA ye ekkuare giya gorár mazé hoódde ICJ mazé loizaiyóre tíya goráiye goi. Karagórot loizaiyóre ki gorá foijjé de, ICJ hoódde yián guñça karagór. Híyanot loizai hoódde Bormáre tíya gorái diyé goi. Te etálla hoóidde ki, zibá cíyar loraibólla, kurá sóolibolla, cíyar loraibólla, kurá sóolibolla, kuñir faillé, kuñire dóri, na cíyar loraiyé, na kurá sóoille, girósore hoóijje. Tóile Mrebungot mazé híyan uwá hotá. Mrebungot mazé aam manúic duwáre bonduk mariyére mari félaiyé. Mariyére toi Danbonor mazé, Danbollor héçe de asé maijjé de uwá. Mariyére meçi bútore gola diyére militariye giyói. Mrebungor fulor gurar mazé de asé, hítara korib e macor, Novembor macor 21 tarikor lóti Mrebungor fulor gurar mazé bóle hítara gáñthi bañdiyére roiyé, íntu lóti bekkúa dahá zade moukalo bañdí diriya. Toi íntu lóti dóri loi giyói foila, loizaiyére guli mari, ítarare de asé meçi zafai diyé, decóitta ókkole tuaite tuaite, luki tas loi tuaiyé tuwa, bongori hoi félai faijjé. Kiyá Ruáinggare zodi héinla gari félaile Ruáingga tuai no faidi. Asté gori goli zagói de ar no neile. Bekin ítara luki tas loiyére tuar mazé faigiyói. Te duizon maincóre gola meçi bútore gari félaiyé, meçi zafai diyé, ódode, Moge aiyére tuaiyére dóri faijjé. Híyanor mazé Kainsuka hoódde zibá niki Ruáinggare, er giya de asé, Mogor paza thuriya ibare, hotá ibar mazé paza thu hobor diri noóile de asé, galmar óiya. Partir torfótti galmar óiya zibá asé, e galmar óiya híbare, ibare ezazotor mazé hotá yián ainné de uwá. Hóde manúic mari félar, lacó luwai félar, militari yián hoór. Hín beggún moró goríbolla buliyóre edún banail de Borma sorkare. Ki goijjíl de? Hín ham ín bekkín moró goríbolla buliyóre Bormar sorkare de militariye e Mog bagi ibare tulíl de. Tuáñra de zaga yián thík ra gorí no faribá, Mogottú yó niyot héçe uore pakka duwa. Mogottú yó niyot héçe uore pakka de. Toi pakkar uore zaiyóre zodi training ó doiya fodde óile, bonduk doiyó fodde óile, zuito ódde óile, mousum loiyó haçedde óile, goille kene yen hoiyóre, bekkín goijja doijjar uore itarare hóde part baniyóre diyé de. Tóile hín bekkín añáráre goríbolla zulum goijjé, already gorí félaiyé yó, goijjé yó, gorér ó. Añáráre goríbolla buliyóre NLD party loiyóre, military loi miliyóre ibare toiyar goijjé de. E bagi zibá hoór. Ibá honó tarik en táibo de en no. Aijja zodi Ruáingga bútore decót goilla en hoilé yó, mari añzi zaibo ibá, eddinor ham udda no. Musolmanor kintu 2-4 din lage ne, Mogor kintu eddinor ham udda no. Lekin eddinor ham no óileyo ibare ekka basai raká foredde, Musolman abbar aibó de, Bangladecóttu golibo goi de, héndilla kessú dahá zar duwa. Te etolla ibare ekka basai raikké de. Ibare ki goijjé de, basai raikké de. Tóile, noóile eddin mara no foribó. Borma Arkanor meçi ín dúil dúil óite eddin mara no foribó. Decór bútore, decór bútore aníyore uru turu dali diyore zaibói de eçe. Eé? Meçir gari dhaille fán, uru turu dali diyore zaibói de eçe. Toi no mare duwa, Ruáingga abar zaibo de yíanor ekkán kessú karjokorom ódde étalla buliyore. Tóile ehón hítara nize baze añárálla goijjíl de ziín karwai, híin taráre gorédde. Mane, tóile taráre gorér kiyá? Ú Mog ziín asé, ínottí añáráre goríyore adot óigiyoi. Yá keéngoré military mara cúru goijjé. Hoggúa military yó no mare yíanti. Age te engori lorai goijjé de udda, sairgán fañsgán gáñthir mazé lagatar maijjé de udda manúic no more. Yíantu hoggúa hoggúa military morera. Mane, yíantu dóro na 2-3 mac óite, uggúa, duwá, tinnúa, uggúa, duwá, fañssúa, háñttuá, éilla gorí gorí military more. Yar age no more, no kiyá more, yar age ettefak saiccíl, banawoti nizor góror banaiya aiccíl, añí nize baze toré banai diyum, nal gorí diyum, itaráre duñrai dibi, baade tuli muli aste aste kélaiyum. héndila accíl. Yate híba nái. Ya Moge buzédde, Mog bagiye buzédde, añára nize baze yó kiccú gorí fariyúm falla, en hoiyóre ítara nize baze kiccú gorí fariyúm falla báfedde, lekin Mogor buddí ola ókkole, ziín elóm ola ókkol asé, tará hoódde ki, 2 góndhar ham noó. Lekin goródde yián golot gorór en hoi Mog bagiré yó, uitar Miyaw Laingot tulá dóriyoré ham gorór, lekin yián golot gorór. Iín Mog bagiré hoódde. Mogor murubbi ókkolóre. Onsinganit tulá dóriyoré ham gorór. Zitor fán gorí gorí decdhe fán ói zargói. Milibungot mazé agagurattú ekkán farattú 2500 manúic asé bóle. Bekkún fara báñgiyóre kemot goillé, rifuzi kem boniyóre kemot goillé. Toi din bodin tuáñra zitor fán gorór, hone Mog bagiye zitor fán gorér. Hóde untí Mog bagi ziter intí, ziter intí zen gorér, manúic ín beggín din bodin Mog ókkolóre kem golai féler. Ói ki no? Mog ókkolóre kem golai féler. Toi en hoilé Mogor murubbi ókkole hoódde, untí tuáñra zitor fán gorór, tuáñra sanda goríyum en hoór, bekkín gorór, e guldi tará kem goler ai. Eddinor marebar Bormar militariye 2 góndha maillé udda, kiyottú basa no foribó, Arkan meçi dhúli zaibi. Raham gorér, en hoó. Kiyá? Boumu uggúaye hoóilde, boumu en ze hoódde ite hoóilde ói, añára raham gorídde. Tuáñra zan basaibálla kucíc goró, tok de thes mariba. Tok de decór mazé thes tuliba, zan hontí zaibo de yián tuáñra kul no faiba. En hoóilde bokto uggúa asé. Tui zonoré mariyóre meçi zafai diyé. Añáráre ze zulum goríbolla báippil, Allaye zulum yián taráre firai diyé. Añáráre zedún zulum goijjé, íinor bodola, bodola fai, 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 fai taráre diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.